بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، يقول الحق وهو يهدي السبيل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم. أوصيكم يا عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ас весет до дуьххьара сайга а, тӀаккха шуьга а Делах кхерарца, Далла муьтӀахь хиларца. Веза сийлахь лекхина волчу Дала боху Шен сийлахь долу Къуръан чохь: «ХӀай иман диллина нах, Делах кхералаш, бакъ хила долу дош алалаш, АллахӀ Дала Ӏамал тайийр ю шу, АллахӀ Дала къиношна гечдийр ду шуна, Далла, Делан элчанна муьтӀахь хилларг ма боккха толам баьккхи-кх цо». Веза сийлахь лекхина волчу Дала кханалерчу къематдийнахь массо а дегӀ, пайхамарш цхьаьна, нафси, нафси, нафси бохуш, шен-шен дегӀ далхош, шен-шен дегӀ хьалхадаккха гӀерташ, ведда лелаш, бӀарзвеллачу дийнахь, вай Мухьаммад пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «Уммати, я Рабби, уммати, я Рабби, уммати, я Рабби», бохуш, шен уммат боьхуш шафаӀат дечу дийнахь, веза сийлахь лекхина волчу Дала оцу элчан шафаӀат ахӀланех дойла вай. Веза сийлахь лекхина волчу Дала къинхетам бойла вайх дуьнен чохь а, эхартахь а. Элчано аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى». Шен уммат ша дерриге а декъала хир долуш ду, шен уммат ша дерриге а ялсамане гӀур долуш ду, циге ваха ца лаьа суна аьлла, дуьхьал гӀерташ воцург. «ومن يأبى يا رسول الله», асхьабаш чӀогӀа цецбевлла-кх тӀаккха. «Ялсамане ваха ца лаьа суна аьлла, дуьхьал вер верг мила ву те? Ялсамане ца лаьа суна бохуш, дуьхьал гӀертар верг мила ву те?» Оццул хазийцина ма ю и ялсамане. Даиманна лаьттар йолуш, цкъа а оцу ялсамане кхаччалц хилла волу стагана цатам хир боцуш, цкъа а къанлур воцуш, цкъа а сингаттам хир боцуш, даиманна де дийне мел долу хазлуш бусулба стаг лаьттар волуш и исбаьхьа хилла йолу и ялсамане, хьуна бӀаьргана ган мел лууш долу, лергана хаза мел лууш хилла долу, мел хилла долу ниӀматаш долуш, хьуна мел безаш берш хьуна гонах а болуш, хьо царах цкъа а дӀа а ца хедаш волу оццул хаза хилла йолу и ялсамане, цига ваха ца лууш, дуьхьал вер верг мила ву те, я РасулаллахӀ, аьлча, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: «من أطاعني دخل الجنة، ومن عصاني فقد أبى». Ша кховдийна хилла болу, ша беана хилла болу некъа тӀехь шен дахар нисдан гӀерташ дӀавоьдуш верг нагахь санна валахь, иза декъала хир ву шуна, шен некъа тӀехь дӀавогӀуш верг иза декъала хир ву шуна, амма пайхамаран некъ Ӏадда а битина, ас со шена лууш долу шен дегӀан лаамна тӀаьхьа а ваьзна, шена луъург лелийна хилла волу стаг, иза суна ялсамане ваха ца лаьа бохуш дуьхьал ваьлларг ву-кх, элира элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела нагахь санна кханалерчу къематдийнахь оцу элчан шафаӀат охӀланехь вай хила лууш делахь, вай дахар нисдан гӀерта деза вай элчан дахаран ӀиндагӀехь, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам. Веза сийлахь лекхина волчу Дала и пайхамар везар лойла вайна. Веза сийлахь лекхина волчу Дала и пайхамар дахар довзар лойла вайна. Дуьххьара шега «اقرأ باسم ربك الذي خلق» аьлла аяташ диссинчу дуьйна дӀа, хӀокху дуьненна ша Ӏадика яллалц, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусулба нахах къинхетам хир бацара те, бусулба нах нислур бацара те, бусулбачу нахана дика боху хир бацара те бохуш, къахеташ хилла-кх Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вайна элчан дахар дуьйцуш хезна-кх вайна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала цунах пайхамар винчул тӀаьхьа кхаа шарахь къайлаха дин кхайкхийна цо, къайлаха ша дин кхайкхо оцу кхаа шар чохь шена вовза везарг, шена юххенарг, шен гергарчаьрга дин кхайкхийначул тӀаьхьа Дала омар дина цуьнга, хьайна Дала хӀара довзийтина долу дин нахе дӀакхайкхаде аьлла Дала шега омар дича, оцу Маккахь лома тӀе хьала а ваьлла, оцу Маккара хӀума лелош, дерзош хилла болу нах ша берриге оцу тайпана цӀераш яха, уьш берриге дӀа а гулбина. Аьлла-кх цо: «ХӀокху лома тӀехьа вайна тӀелата кечделла эскар ду аьлча, теша дарий шу шех?» аьлла. Вайна массарна а хеза хӀума ду иза, вайна массарна а дуьйцуш хеза хӀума ду иза. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и бина болу и кхайкхам: «ХӀокху лома тӀехьа вайна тӀелата кечделла эскар ду аьлча, тешар дарий шу шех?» аьлча, цара хӀун элира? Цара элира: «ХӀара Мухьаммад, Ӏабдуллахьан кӀант Мухьаммад ву, хӀинццалц цкъаллиг вара цкъа харцдерг дийцина а вац, хӀара тешаме верг ву, дера тешар дара. Оцу лома тӀехьа вайна тӀелата кечделла эскар ду аьлча, аьлча, тхо тешар дара хьуна аьлча, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: «Делахь Дала кхана вайна тӀедогӀуш долу шен Ӏазап чӀогӀа хир долу оцу къематдийнал хьалха шуна хьехам бан ваийтина, хьехамча ву шуна ша, ла илаха иллаллахӀ ала аьлла цаьрга кхайкхам бинчул тӀаьхьа». Уггар дуьххьара цуьнан деваша Абу ЛахӀабс олуш: «Таббан лака саирал явм», тахана вала хьо, хӀокху хӀуманна гулдинера ахь тхо аьлла, иштта оцу хенахь дуьйна дӀа дуьхьалонаш а, новкъарлонаш а буьйлабелира уьш Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнца болу асхьабашна. Цул тӀаьхьа оцу Маккахь 13 шо даьккхина Элчано, Делан салам хуьлда цунна, оцу 13 шар чохь хийла цатам хилла цунна, хийла хало хилла цунна, делахь Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къинхетамах дуьза хилла-кх Элчан дог, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусулба нах декъала хир бацара те, бусулбачу нахана дика болх хир бацара те бохуш хилла Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делахь 13 шо даьллачул тӀаьхьа оцу Маккахь кхин витане ца виташ, Мадинате дӀавахана иза хӀижрат дина. Оцу Мадинате хӀижрат дина дӀавахчий, тӀаккха а къиза хьийзийна цара, тӀаьхьа а оьхуш цуьнца тӀом бан гӀерташ, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ухьуд гӀазот долчу хенахь, Ухьудехь пайхамар деваша Хьамзат вуьйш, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, багара церг кагош, оцу коьрта тӀе тӀиллина оцу тӀеман куй тӀера эчиг пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, бесни чу а доьдуш, пайхамар гола а лазош, цӀийх Ӏийдалуш, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу халонехь, гаттонехь волчу хенахь, олуш хилла-кх Элчано, Делан салам хуьлда цунна, хьалха, соьл хьалха хилла болу пайхамарш олуш дара-кх: «Аллахумма гфир ли къавми, фа иннахум ла яӀламун». Я АллахӀ, сан къоман гечдехьа, шаьш хӀун лелош ду ца хаьа-кх царна бохуш, изза шен юьхь тӀера цӀий дӀа а тоттуш, цӀий дӀа а доккхуш, Элчано баьхна-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Аллахумма гфир ли къавми, фа иннахум ла яӀламун». Ӏайшат, Дела реза хуьлда цунна, хаьттина хилла цо: «Я РасулаллахӀ, я РасулаллахӀ, хӀал ата Ӏалайка йовмун ашадду мин йовм Ухьуд?» Оцу Ухьуд дийнахь санна хало, кхин цул чӀогӀа хала де цкъа а дӀадеанерий хьуна, я РасулаллахӀ, аьлла, хӀунда аьлча чӀогӀа хала де хилла и Ухьуд дийнахь. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: «Я Ӏайша, – аьлла, – хӀай Ӏайшат, лакъад лакъиту мин къавмики ма лакъиту». Хьан къомера дукха хало лайна ша, дукха хало гина шена, аьлла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, делахь уггар чӀогӀа хала хилла долу де, уггар чӀогӀа шена цатам хилла болу де, оцу Ухьудехь шен чов, шена чевнаш йина, ша вен гӀиртина и де дацара хьуна, аьлла и Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Уггар чӀогӀа шена хала хилла долу де, Дала цунах пайхамар вина 10-гӀа шар чохь, цуьнан деваша, цунна дола деш хилла деваша Абу ТӀалиб велла, цуьнан Хадижат, хӀусамнана Хадижат елла 10-гӀа шо хилла иза, оцу шар чохь ТӀаиф олучу метте дин кхайкхо, Маккан гена йоцчу меттиг ю иза, цхьа 100 километр герга. Цига вахана хилла иза, цаьрга «Ла илаха иллаллахӀ» алийша, декъала хир дара шу аьлча, цара «Ла илаха иллаллахӀ» мукъале ца аьлла, цунах кхаьрдаш, хьо воцург кхин ваийта пайхамар воцуш вара и Дела бохуш, цунах кхарда а кхаьрдаш, цунна тӀаьхьа тӀулгаш кхуьйсуш, цунах кхарда а кхаьрдаш, шайн бераш цунна тӀаьхьа а уьдуьйтуш, иштта оцу балано бӀаьрзвина пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цигара хьавогӀуш хилла иза, ша мел хьавеана а ца хаьа цунна, дукха чӀогӀа цунна оцу балхо бӀаьрзвина. Юха и сецчу хенахь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ӀиндагӀ сецара элчан тӀехулахь, марха сецара цунна тӀехулахь. Дала Жабраил-малайк даийтара пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Я РасулаллахӀ, хӀай Делан элча, Далла хезна хьуна хьоьга оцу къомо дина долу къамел. Шеца деана малайк ду хьуна, лаьмнаш тӀе хӀоьттина малайк ду хьуна, ахьа нагахь санна», аьлла, тӀаккха и лам тӀе хӀоьттина долу малайк дистхилар боху: «Я РасулаллахӀ, хӀай Делан элча, ша Дала даийтина малайк ду хьуна, Далла хезна хьуна оцу къомо хьоьга дина долу къамел». Пайхамар цуьнга хӀумма алале, юха аьлла оцу малайко: «Нагахь санна хьуна лаахь, оцу Макка гонах боккха ах бутташан ши лам хилла цунна гонах. И ши лам, и ахшабайни оцу Маккан тӀе а тоьхна, и дӀашарийр ю хьуна ша». Оцу Маккахь хилла оцу заман чохь, оцу 10-гӀа шарахь, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, Маккахь волчу хенахь, Абу ЖахӀил цигахь хилла, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, сийсазвинарш цигахь хилла, цунна новкъарло мел йина хилла болу нах цигахь хилла. Оцу малайко аьлла: «Я Мухьаммад, хьо реза ву нагахь санна ахьа алахь, хьуна лаахь, и Маккан тӀе, и ши лам тӀе а тоьхна, дӀашарбийр бу хьуна уьш, и хьуна цатам бина хилла болу и мостагӀий цкъа а ца хилла санна, цхьа бара уьш цхьана заман чохь бохуш дийцар доцург, царах кхин хӀумма а ца дуьтуш, уьш берриге дӀашарбийр бу хьуна ша», аьлча, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀун аьлла? Ма шарбе уьш аьлла-кх дӀа, тӀе ма тоха царна лаьмнаш аьлла-кх. Шен дог догӀа церан букъехула, царах Дела цхьаъ веш, Делаца накъост ца веш нах хиларе дог догӀа шен аьлла-кх пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа Мадинатехь ша волчу хенахь, 8-гӀа шарахь Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 10 эзар асхьабаций Макка йоккхуш, Макка хьавеана хилла иза, ша берриге а Элчан некъ хедийна хилла болу нах. Элча, хьо бозбунчалла лелош стаг ву хьо, назманча ву хьо, харц пайхамар ву хьо бохуш, цунна цатам бина хилла болу нах, хьуна гонах хилла болу асхьабаш къиза хьийзийна, уьш балехь латтийна, царна сингаттамаш латтийна болу берриге мостагӀий дӀахӀиттина хилла оцу Маккахь, берриге цунна карабаьхкина хилла уьш, берриге кога кӀел баьхкина хилла уьш цунна. Оцу меттигехь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, аьлла-кх: «ماذا تظنون أني فاعل بكم؟» Ша хӀинца хӀун дийр ду аьлла хета шуна? ХӀинца дерриге сан карахь ма дай шу, хӀинца ша хӀун дийр ду аьлла хета шуна бохург ду-кх иза? Цара элира: «أخ كريم وابن أخ كريم، خيرا, ахь дика болх бийр бу аьлла хета шена, я РасулаллахӀ», аьлла. Хьо тхан дика ваша вара, тхан дика вешин кӀант вара аьлча, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «اذهبوا فأنتم الطلقاء», маьрша ду шу, шегара цхьаллигора цатам хир бац шуна, паргӀат ду шу аьлла, дӀахецна-кх Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вайна Элчан дахар, Делан салам хуьлда цунна, даиманна и дуьйцуш, даиманна и карладолуш хила дезаш ду вай, амма и дахар, Элчан дахар вайна дуьйцуш хезча, делахь, ма хаза дийцара цо, ма чӀогӀа дийцара цо аьлла а доцуш, оцунах масал эца гӀерташ хила дезаш ду-кх вай. Хийла вайн дахарехь нисло, хьуна цатам бина хилла волу, хьуна халахетийтина хилла волу стаг, хьайна цунах хьайн луъург дан йиш йолуш, и хьайн каравеанчу хенахь, и пайхамар сурт дагадаийталахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, малайкаш, лома тӀехӀоттийна долу малайк деачий, уьш Ӏадбита баьхна хилла волу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу Маккахь уьш берриге шен карабаьхкинчу хенахь, къинхетам Ӏадбитина хилла волу пайхамар сурт дага а доуьйтуш, вовшийн къинхетаме хила дезаш ду вай. Дала боху вайга, вовшийн къинхетам бе. Элчано боху вайга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء». Вовшийн къинхетаме хила, вовшийн кураллаш ма е, вовшийн сийсаз ма де, къинхетаме хилла волчу Дала къинхетам бийр бу шух. Веза-сийлахь лекхина волчу Дала къинхетам бойла вайх. Веза-сийлахь лекхина волчу Дала и пайхамар везар, оцу элчан шафаӀат охӀланех дойла вай. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم.